Nyob zoo os, kuv muaj nuj zaub ntau ntau yam muag na. Cov nuj zaub no nyuam qhuav tuaj txog, seb nej xav tau yam twg no ces nej hu rau kuv tus xov tooj no los tau. Yog hais tias nej sau ntawv tshaj hauv qab los tau es kuv mam li tiv tauj koj, seb kuv kam xa noob rau teb chaws Amelikas no tag nrho. Tsuas koj nyob hauv lawv teb chaws Amelikas no xwb ces kuv yeej xa tau rau koj tag nrho. Kuv tshuav noob lwm yam thiab tab sis kuv ho tsis thaij rau hauv no, yog koj ho xav tau dab tsi no los koj sau ntawv los yog hu tuaj rau kuv es kuv mam li qhia rau koj tias seb kuv ho muaj yam twg los yog tsis muaj yam twg. Cov no ces yog noob zaub Suav tab sis kuv kuj muaj noob, cov noob uas peb Hmoob nyiam cog thiab, muaj noob zaub Thaib thiab os.